chung hinkhua a bei tak le, ka Lal Jesu'n ei hung pui ta'n tin, van dum khêl lam van khawpi nuam ah, kei lengte ding ka gual ngai cheng tawh. Thina khêl ah khawpi pani, bung 2-na. Ziaktu Upa Luttinthang Vaiphei. Suangkul a pat. Thiamna chitna mite'n a del zung zung uh hawl ding ah chun Elena le college kai pan ta dingin hun chu a hun mang pan ta. A lawi ngai ma ma Ningnu tawh hun tam zawte chu a kipawl sek ua. Mi nei zo cha ahi dungzui un jeep leh car leh gari neute'n college chu a kai sek ua. A hoinate leh a thiamna ti tâk lo inle, Elena chu la sak le a thiam ma ma a. Ziak ah chun mi zosia lungsiatna chu a dong nasa ma ma zing sek a. Damna ding umlo nopsakna bukim tawh thua college hinkhua a nop thei lam pen a mang ding a pan chu a hun la pan tau a. Zia tawhbang ah damsung nungâk tangval hun lai a nop thei lam pen a mang ding a kisak zing lai ua chun, college thusua lamdang tak khat a hung um ta. Thusuak chu zia gual hin a kiziak a: Zia thu hi college studentte zosia kiang ah hetsak leh zui ngei ding ah thupiak ahi. Tukum session hi summer vacation May tha tawp leh nei pat ding. Chuleh zia hun sung ahi college studentte zosia â ding ah camp khat kibawl ding ahi. Zia camp thupi ding chu Thina khêl ah khawpi pani hi ding ahi. Camp ah hi pangkim chiat ding ah hiatsak ahi ti thusua khau tak mai chu a hung um ta. Zia college a kai school naupang zosia chu camp ding ziak ah chun a buai thei ma ma zing tau a. Zia hun lai tak ah chun Elena upa Lianpu chu a tâna zel ah pat in taidok in a tunna a tâkna het ahi ta puai. Ahin, kuale ama man zo a umna he a um chun reward kipâkman 10,000 piak tiam ahi, ti thu chu local paper ah chuang chu Elena inle college a kai lai ua chun a la simdok ta. Zia thu chu a simdaw phat in a lawi lak ah khawsak chu nuam a sa thei ta puai. A lawinu kiang ah chun, Lawm, keima tuni hin ka gil le a nat ziak ah chun in lam in a la chia mai ta'ng ka. Nang in a phat thei dan dan in ei la genpiak ta'n, ti'n a taisan ta. Zia ni chu lamdang tak in a chênnau khawpi tâng kichawi chu sûm in a chuam chi chiai a, phalbi zingkâl bang phial in a um ta. In a tun leh a nu'n in maitual in a la lamtua a, Bawinu, tuni chu la hung pel vak na e, ti a maitai tak leh kipâk tak ah lamtuana a bawl zaw dungzui in, la lekhathot ding le zingkâl ah la pawt daw daw ah kha a hung tung ngal hi, ti'n a pe ngal ta. Elena inle a chung a en a, khoi ah hung kipan a hem ti chu a he ngal ta. Thanopna tawh kipâk pum in a vante sâng lum let in a room ah lût in a sim pan ta. A sim zaw leh a bul in a pan kik a, tamveipi a sim zaw in lungthim kipâk tak kawm in a khapchâk nuai in a koi he ta. Jan hui thiang hung nung hiu hiu chu dong dingin insawng veranda ah chun a hung kichudok a, khawpi sung ah kawlphe mei vâk vâk tawl liu liute chu a vak en vel a, a pa pâkcha huan ah Lalbawi tawh a kitepna munteu kha a gâl thial zing a, kipâkna bukim lo khawvel ahi dungzui in, a upa migilo suangkul ah pat taidok thu chunle a lungthim a subuai ma ma a, a lawi leh pai lak ah a um ding dante a gêl in haksa a sa ma ma a, lungleng genthei kisa tak ah a um zing lai in, insung ah lût kik in a hepi Lalbawi lekhathot ding chu zia gual hin a zik ta. Tu damsung kingakna lian pen U Lalbawi. Tuni tiang chanpha la lekhathot dong theina lai ding ah la hepina chang ah ka um ziakin kipâk um ka sa ma ma ahi. La examna ding ah lekha sim pan thei ta la um hi ti ka la hiat in kipâk um ka sa diak hi. Tuni la kiang ah ka thasiatna thu tilo, tut ding helo hileng kilawm gual in la kiang ah lekhathot ka hung zik mai hi. Tulai ah keima dinmun chu aw, thalêk gam ah tui umlona mun ah dangchâk tak gual in ka hinna hi nangma ngai in a dangchâk zing ahi. I kitepna munte kha a mun leh mual a dang diak nai puai, a pangai in a um zing nalai ua. Keima le i kitepna chul lo gual in ka ginum zing ahi. Kei vang chu aw U Lalbawi, nang sâng in ka hepi ding khawvel ah hin midang um thei ta pua'n a. Chun aw, tulai ah ka dinmun chu hung gen ing ka, college chu ka kai pan tau a, summer vacation May tha tawp lam leh nei ding ka hiu a, zia hun sung ah chun camp khat nei ding ka hi kik ua. A min dingin Thina Khêl ah Khawpi Pani hi ding ahi. Nang le hung pang thei lechin nuam ma ma ding hi ven. Tulai ah hin aw U Lalbawi, ka lungthim natna ma ma ziang khat a um a, zia chu ngai nuam lo lechin le hung gen ing ka. Ka u Lianpu kha suangkul sung ah pat in a tai pawt a, a tunna a tâkna het ahi ta pua. Zia thu hin ka lungthim a sunuam lo ma ma mai a, ka lungthim le kipâkna him a nei theilo ahi. Ahinla nang ka hun geldaw tak leh ka lungngainate chu ei nêm in nuam ka sa ma ma sek hi. Awle, tuni la kiang ah ka lungthim natnate tut thei ah ka um nâk lai ziakin le kipâk um ka sa ahi. Nang â dingin ka hinkhua hi hung mang zing ding ka hi, ti. Mithi miching ti le hin nang khêl a thiam leh ching kua le um diak ta ding a hem? Ahinla ken chu thiamna chitna'n ka hawl diak pua. A thiamlo pen leh a zawng pen hi ziang ta leu le, ka lungsiat chu ka lungsiat ahi mai ahi. Ka hung gen tam talo kha ta, ei ngaithiam inla, chan hin chawl phot mai ta'ng ka. Damna chibai, sûn tin mangpha, jan tin, keima la hiat phâk lo, Miss Elena, ti lekhathot chu zik zo in, jan lungsiat um chu a lupna chung ah a mat zaw in, zingkâl ni nêm tak chun a suhal kik a, college chia kawm in lungsiatna lekhathot chu a thotdok ta. Thupukna thupi. Khawvel mithiam miching mipilte'n le a hetdaw zaw lo uh thumak leh lamdang chanchin genna ding nikhua chu kawlmong in a hung eng pan ta. Student tamtakte chu a phun a chiak tawh a um zing lai un, kochuam tamtakte chun pauchapna'n zia camp â ding ah chun Pathian kiang in a don zing ua, huphul um tak camp chu nêl gual lo in hung tung dingin a um ta. Student tamtakte chun amau amau vante kipuak chiat in camp mun ding lam chu a zuan chiat tau a, Elena le a gual ngai ma ma ziang Ningnu tawh camp mun lam chu zuan in a chia tau a. Kidoisakna chuam um diak lo in thugentu le mipi lak ma in ne leh dawn in a khawsa. Kumtuang hin kiam lo nei theina ding, ngaitua theina hun lemchâng tak mai kawlni chu a tukhate ding ah kumtuang ah tum kik talo dingin mêlhoi tak in a hung suakdok ta. Zingkâl masapen dâk 8 chu hiat in a hung um pan ta. Camp a pang mi 200te chun Biblete kichoi chiat in hall lam chu a zuan chiat tau a. Hun voptu chun Amos bung 3 châng 13 na chu sim in, Aw Israel, la Pathian chu tuak dingin kisa zo in, ti thu chu chomcha sermon na zia gual hin a hun nei ta. Mi zosia hi khatveitei chu Pathian vaihawmna ma-âng ah ding chiat ding i hiu a, zia ding ah chun la kisa zo ta em? Thilpha bawlte'n le a bawl dan dungzui chiat un tuak chiat ding ahiu, ti thu hi a hun gen masa. Thugentu Pathian matchâk tak mai Reverend Sonlian chu a hung kipan ta. Tu zingkâl ah i thupi ding uh chu camp thupi ma Thina Khêl ah Khawpi Pani ti ahi. I chângtêl ding uh chu Luka bung 16, châng 19 pat 24 chan hi ahi. A thupi ahileh mi hausapa leh Lazar ahi. A sim pan ngal ta. Chun, Mi pakhat a min Lazar, khutdaw a taksa pumpi meima a dim a um a, a kotkhâk bul ah chun a lupsak sek un. Mihausa dawkan a pat an mal ketha haw chu nêk a nuam sek a, uichate chun a meima chu a liak piak sek ua. Chun zia gual hi ahi'n, khutdaw a hung thi ta'n, angelte'n a pui ua, Abraham âng sung ah a koi tau a. Mihausa chule a hung thi ta'n, a vui tau a. Chun mithi khua ah chun nat genthei tak thuak him him in a um ta'n, a vak khawdat leh Abraham âng sung ah Lazar um chu a mu ta. Chun a vak ko a, He pa Abraham, ei lungsiat inla, Lazar kha hun sawl in, a khutzung mûk kha tui in hun dia top henla, ka lei hi daina dingin, zia meikuang hin ei hina ma ma ziang hi, a tia. A sim zaw in sermon a hun pan ta. Tu zingkâl ah hin nungâk tangval, college student, ka lawidoi takte haw kingaitua un. Thina khêl ah hin khawpi pani a um a, zia khawpi chu kuama'n a pêl theilo ahi. A zawng pen inle a lua ding, a hât pen inle a lua tho ding khawpi ahiu a, kumtuang khawpi gêlgêl ahi. Zia khawpi khat min chu Lazar mi genthei umna, khawpi vangam, Pathian kiang ahi. Khawpi khat chu ahileh mihausapa umna mun, gawtmun ahi. Mihing a hung piang phot chun khat zawk zawk chu a chan teitei ding uh ahi. Zia khawpite ni gêl min chu thina khêl ah khawpi pani ti a het ahi. Thina teplo ah zia khawpite ni chu chan theilo ahi ziakin thina khêl ah khawpi ti a min vua khel ahi. Thina khêl ah khawpi khat vangam tun theina ding ah chun lampi khat a um a, zia chu Jesu Khrista gin ah taksan ah pom hi ahi. Ama'n nang leh kei gitlo ziakin cross chung in a hung thuak ta, nang leh kei thina ding ahi. Maleh ei uh thasâng ah a hung thi tâk ziakin ama i taksan uh ahi chun hukdam i hi tau a, ziak ah chun thina khêl ah khawpi khatna chang ding i hiu. Zia mun ah chun gilkial dangchâk, mitthi luan, nat leh sat, lungngai, genthei, kâna, lusûnna um ta pua'n tin, van angelte gual ah um ding i hi tau ahi. Zia mun chu chang dingin la kisa zo ta em? Unau kingaitua in, ti thu a gen zaw in, a gen zom zel a. Thina khêl ah khawpi panina chu ahileh mi hausapa umna mun, gawtmun ahi. Zia mun chang dingte chu Jesu Khrista taksanglote ahiu a, zuagente, ângkawmte, lepgute, zawndatte, thanghuaite, mitthip mangte, tualthatte, guchate, thumanglote, diklo tak ah lawkna hawlte leh thil gilo dang bawlte ahiu. Zia mun ah chun tuivat khat le um ta pua'n tin, mei leh kât a gawtna, meidil sung ah a sai a sai, He nu, a nai, ti leh ka le mau tilo chu het ding dang um talo ding ahi. Mi hausapa ngei kha le zia mun ah khan a um a, lei ah a nopsaknate kha tawh chu zia khawpi a gentheina kha chu tekâk kham ahi talo ahi. Mi hausapa kha le lei ah khan nuam a sa ma ma a, gual englo in a khawsa, nîk leh puan a doi doi a sil thei a, a du du a ne, a doi doi a nei thei a. Lei ah a um lai khan chu a en um ma ma ziang a, amau le a nopsakna puaklut thei dingin a la gingcha, maleh thina khêl ah khawpi gawtmun um lam hi a la he pua khel khel a, a nopsakna kha zia khawpi hi puaklut thei a la hi ta pua. Aman le thina khêl ah khawpi gawtmun chu a kumtuang khawpi dingin a nei den ta ahi. Zia gawtmun chule thina khêl ah chan ahi ziakin, thina khêl ah khawpi panina gawtmun ti ah het ahi. Thugentu chun a sermon chu a sunzawm to zel a, Suapi doi takte haw, thina khêl ah khawpi pani chanchin chu chomkim tak in i gen tau a, zia khawpi pani vangam leh gawtmun chu khat zawk zawk i chan tei diu ahi ngal a, khoi tak zawk chu ahi em la chan ding chu kingaitua in, ti ah laina tak ah a gen zing lai in, Elena lungthim chu puak kêk ding khop hial in a sukha ta. ngaituana thuk tak zia gual hi a hun nei ta. Khawvel hausakna leh nei leh lam chitna pilna, hoina chu buting tak in ka nu leh pa'n ei la guan piak tau a, chuleh damsung khawsak ding dan bangkim chu ei la hil in ei la gen tau a, maleh thi nung ah ka khankhua ding hi khatvei cha le ei la gen kha puau a. Tuni hin ka thi nung khankhua dingin thupukna siam ta'ng ka ti in, thupukna chu a siam ngal ta. Thugentu chun a hun gen zom zel a, mihingte dingin thi khatvei guat ahi, zia zaw chuleh vaihawmna um ding ahi ngal a. Jesu Khrista Lal leh Hukdampa nei a pomte chu thina khêl ah khawpi khatna vangam ah chun um ding ahi tau ahi. Thina chu lah mihing ah piangdok phot in i tuak tei diu ahi ngal a, tuzan a hem, zing a hem, thai a hem le hi mai thei ahi. Thi ding ni chu kuama a he masa a um pua. Ziak ah chun unau doi takte haw, tu zingkâl ah hin Jesu Khrista pom nuam leh vangam lût nuam zosia zia pulpit ma-âng ah hin hung ding un, ti in chialna a hun bawl kik a. Khatcha le a hung dingdok a um ta puau a. Thugentu chu a gen ngai gen in chialna a hun bawl kik a. Ziaphatchun Elena lungthim pawla tak pum in a hung dingdok ta. Nungâk leh tangval 50 tuam hial dingpi chu pulpit ma-âng in a hung ding tau a. Thugentu chun mipi zosia pauchap dingin chialna a hun bawl ta. Ka leh mau thawm tawh zia Pathian hona chu chai ahi tai. Vaiphei tawng suak, la nam chawisâng in, la nam chawisâng.